94 ka inn vinn a 102. Donk nou ena 100. Il Maurice. Nou zenes ena enn mesaz inportan a fer pase. Nou deza dan deziem semenn konfinnman e COVID-19 inn fini afekte laos 100 dimoun dan nou ti paradi. E nou bizin azir pou ki nou pa perdi plis manm nou bann fami dan sa sitiasion kriz la, alor nou tou ankor kapav fer kiksoz pou evit sa. Meyer mwayin pou anpes li propaze e fer plis dega. Pou protez nou fami, nou trwaziem az e lanasion. Li inportan ki nou repet li. Res kot zot. Li bien inportan pou lapopilasion montre so solidarite. E non pa sed a lapanik. Se akoz samem, nou tou ansam, nou pe demann zot. Nou pe kont lor sa pou sov bann lavi. Anou pa les zefor ki nou bann dokter ek polisie ki pe expoz zot a sa viris la al anvin. Nou tou bizin koopere pou ki nou resi fer fas a sa moman difisil la. Pas enn bon moman ek zot fami. Riye, koze, sante, me res dan to lakaz. Pou twa. Pou nou. Pou limanite. Stay at home. Restez chez vous. Res lakaz. Stay at home and protect yourself. Restez chez vous. Res lakaz. Res lakaz. Res lakaz. Res lakaz. Res lakaz. Res zot lakaz. Res zot lakaz. Restez chez vous. Res lakaz. Res lakaz. Res lakaz.